Damn. Like I should. When in Durka, walk around the neighborhood. Feeling blessed. I used to be so beautiful, now look at me. Why is everything chrome? Cash. Man, this beat got me feeling like the franchise boy in this beat. Lean with it, rock with it. Lean, swear, rock. Two stumps, left foot, two stumps, slide to the left, slide to the right, crisscross, crisscross, cha-cha real smooth. Open up the safe, bitches got a lot to say. To see any face, that'll put you in your place. Seven letters on the plate, fuck you when I break. Bitch. I got car. 7 ou 7:30, né? A pelada vai começar, né? Então eu vou nessa pelada aí, pode botar meu nome que eu vou, pô. Não, você não vai não. Então, eu não vou conseguir mais não, mano. De verdade. Sick with it, crew drop.